Mundilole ndipereke mafuno abwino kwa abambo onse. Happy Father's Day. Ili ndi tsiku lapadera limene timakumbukira abambo, udindo wa abambo. Tikamafotokoza za abambo, tikuyankhula iwo amene abereka wana, amene ali m'banja komanso ali ndi wana amene iwo amawasamalira. Dziko lapansi limapanga celebrate amayi, komano tithokoze mwapadera kuti tsiku lalo lidayikidwa kunena kuti lopanga celebrate abambo. Nthawi zambiri abambo mwina sitikumbukiridwa ayi, ngakhale tsiku limeneli anthu timatha kuyiwalidwa, koma ndikufuna ndikukumbuseni zinthu zingapo. Choyambirira, udindo wathu ngati ifeyo bambo siuchokera chifukwa kuti no azimayi kapena ana atipanga recognize, komano ndi Mulungu wathu wakumwamba. Ifeyo ngati abambo ndi anthu ofunikira kwambiri pa nyumba ina iliyonse. Nthawi zambiri ngati pa dziko lapansi pano pali mavuto ambiri, ndichionera kuti ifeyo azibambo tayiwala udindo wathu. Akamati husband, imasonyeza kuti ndi munthu amene amamanga a house band, amene amayipanga nyumba kuti no ikhale. Ngati nyumba yanu ikugwedezeka, abambo, musaloze amayi zala kapena ana, ndi inuyo, ndi udindo wanu. You are the priest of that home. The absent father ndi chinthu choopsa chachikulu chimene chikuchitika mu nthawi yathu ino. Achulukirenji ana ambiri lero amene anabadwa m'mabanja koma abambo anachokamo. Ndifuna ndikupempheni, muli ndi udindo waukulu wowongolera banja lanu komanso kuwakonza aliyense m'banja mmenemo. Monga tikamaona m'buku la Genesis, tikuona kunena kuti vuto la Adamu kuti achimwe, adadziwa zonena kuti mkazi wangayu podya chipaso ichi chimene Mulungu anena kuti tisadye pa Genesis chapter 3, Adamu adadziwa kuti mkazi wake wachimwa, komano poganiza kuti ayi, uyu ndimamkonda, ine ndichilandire. Abambo, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti chikondi sikupanga zinthu zolakwika chifukwa choti no munthu amene tili naye ifeyo sitikufuna timkhumudwise ayi. Adamu adakatha kuvomera kunena kuti ine ndimakukonda, koma izi sindidya ayi chifukwa Mulungu akuti tisadye za mtengo uwu. Leroli zilipo zinthu zambiri zimene zimachitika m'mabanja. Mwina ifeyo azibambo timatha kuona kaya ndi akazi wathu, kaya ndi ana athu akutenga njira yolakwika, koma chifukwa chofuna kuonesa kuti ndife abambo abwino, ndife abambo okonda, ozindikira, timalolera ana athu nkumapulikira ife tili pomwepo. Kuteroko ndikuyiwala udindo wanu. Chotero mu tsiku la lero, pamene tikumbukira tsiku la abambo, ndifuna ndikukumbutseni kuti muli ndi udindo wothandiza banja lanulo kuti ana anu akamuope Mulungu. Inuyo, you are the priest. Kaya ndi mapemphero, kaya ndi zinthu zowalimbikitsa ana anu kukhala mu udindo, mukhale role model wapakhomopo. Komanso musachoke moyo wa moyo wanu wa ana anu. Ndikudziwa nthawi zina m'mabanja mmakhala kuti mwina banja likusokonekera, koma chitani zotheka kuti moyo wa ana enuwo inuyo musatalikirane nawo, chifukwa amakufunani. Komanso ndikufuna ndifotokoze kunena kuti ngakhale pa 1 Timoteo chapter 5 verse 8 akuti ngati munthu alephera kusamala ngakhale apa banja ake, akuti iyeyo ndi woyipa kwambiri kuposa munthu wachikunja. Azibambo ambiri achulukirenji lero amene ali ndi ana safuna kuwasamalira anawo, akuzunzika iwo ali ndi moyo. Ndifake lero simukupeza madalitso ayi. Ngati muli ndi ana, kaya munabereka kuti, chonde yesesani kunena kuti ana amenewo muziwapasa thandizo. Mkhalidwe womachoka apa kuti mwabereka ana nkuchoka nkupita pena, leroli alipo anthu ena akubereka ana nkumaganiza kuti azimalume awo ndi amene ati aziyayang'anira. Zimenezo sizoona ayi. Mulungu wakumwamba akufuna ngati ife tabereka wana, ife ndi responsibility yowasamalira ana amenewo. Komanso tiyenera tidziwe kunena kuti tikamawerenga pa Aefeso chapter 5 verse 22 mpaka 33, pamene akufotokoza za mamuna monga mutu, akufotokoza mamuna monga mutu poyerekeza kunena kuti udindo umene tili nawo ukuyerekezedwa kuti no ifeyo monga mmene alili chikondi cha Mulungu wakumwamba. Chikondi cha Mulungu wakumwamba akutiyerekeza ife kuti monga mmene Mulungu amakonda, ifenso tikawakonde akazi wathu ndi chikondi chimenecho. Akazi wathu atilemekeze. Pali kugwirizana, kukondana kwa ife kuti tiakonde akazi wathu, komanso amayiwo atilemekeze. Izi zimabwera chifukwa choti aliyense ali ndi mbali yake. Leroli m'mabanja leroli mukusoweka abambo amene akudziwa udindo wawo. Monga Mulungu, ifeyo titachimwa sanatisiya ayi, anatikakamirabe. Alipo ambiri leroli abambo ndi amene nkhani iliyonse imene angangoyambana ndi akazi awo kapena ndi ana, "Pakhomo pano ndichokapo ine." Kuyamba nkhani imeneyo ngati iwe bambo si chinthu cha nzeru ayi. Bambo anayenera kukhala iyeyo wokakamira pakhomo, kuti ngakhale wina afuna kuchoka, bamboyo ndi woti abwezerese. Koma leroli azibambo ambiri, azimayi ambiri alipo okhalero, kuwafunsa kuti ndi ndani amene ananena mawu a divorce, muzamva kuti abambo anati pano pakuchoka. Azimayi ambiri lero ali wokha chifukwa abambo anachoka, pamene chikondi cha Mulungu chimatikakamirabe ngakhale tili wochimwa. Tiyenera tiziyesesa mbali yathu kuti ngakhale banja lathu silikuyenda, tachitapo bwanji? Mabanja athu umafunika aliyense akhale ndi udindo wake. Ifeyo azibambo, tiye tiyesese kumbali yathu. Tingathe osayamikiridwa pa dziko lapansi, komano kopambana woyamikiridwa kwakukulu ndi kwa Mulungu wakumwamba amene anatipasa udindo umenewo. Ndiye mu tsiku la lero ndikufuna ndikufunireni zabwino zonse abambo nonse. Tiye tigwire ntchito molimbika. Kuli ma challenges alipo, komano tiye tikagwire ntchito molimbika. Ambuye azatipasa madalitso ndipo tizapambana. Ndimakukondani, Ambuye amakukondani. Tiye ndipitirize kukonda ana athu komanso kukonda dziko lathu ndi kukhala otukuka, kukhala chitsanzo chabwino kwa ana, kuti pamene tsiku lina tidzagona, ana athu adzafike kunena kuti tinali ndi tate, tinali ndi bambo amene amatisamala komanso amatikonda. Zikomo kwambiri. Happy Father's Day to you all. Zikomo.